Rat pen kevang a-contractor JJM scheme kekim kapaso-oi ajok rat pen sai do-an kangtonlo. Sonsi number 14 Korkanthi keparlopon Samelangso Kabilpol rong along Govt pen kepipon JJM scheme contractor abangke klempi kasa-oi ajok rong arat thurpak pen sai do-an pangton. Rat pen pherangke atum aphan nangpachinidun ke dak cement seta ke-envek nangji a-cement seta enponpe si cement angbong pen ador kejumnei a-cement si ke-enpon pusi rong arat pen nangpachinidun. Tangte lake ningkan hini kethom pu aphan chotlo ma pusi Kabil arong arat pen SO lapen PHE department atum aphan lamthe arbokpon. Lapen election ahut lapuson alam keklang ke non ruling bom a-party aphan isi vote kapanahok akam binonglo puta rong arat pen lamthe arbokpon. Lapen SO mate site officer Mohon Singh Tisso aphan pherangke pen karjupon ahut nangkethakdun ke henodak te monai thodet chotlo pusi karju ahut nangthakdun. Lapen masapso ta SO pen SDO alamthe chetonte pin. Athe SDO pen ke cement abangke ador somuchot a-cement si envek nangji. Lapen halapu SO pen abangke ajat a-cement seta choklo pusi chetonte pin. Tangte komat alam abangsi arju-ik nangpo lake rat alongsi dolo. Athe Bihar pen kevang a-contractor abangke klem aling ta chokji athe bangke tangka longponlote choklo. Seta ako lapu mena amonit atum ta mate officers atum ta chetonte pin lahenlo kamanghudam meme alam abangke. Dongmukak pen Sanjoy Terang, News Fast Karbi Anglong. এইটো কামটো মানে ইয়াত মানে এইটো নদীত মানে 8 ফুটহে মানে ৰিং হয়। গতিকে মানে এই 8 ফুট ৰিংটো এই 40,000 টেংকিত এইটো নহ'ব বুলি আমি মোৰ ভাৱত মানে এইটো নহ'ব বুলি, এইটো সৰু হ'ব বুলি সেইখিনিতো মই আমাৰ গাঁৱৰ ৰাইজেও এইটো মানে কোৱা হৈছে। গতিকে মানে এইখিনিত মানে কামটো বন্ধ হৈ থাকিছে। বুলি কওঁ। এইটোতো মোৰ হিচাপত মানে হোৱা নাই, কাৰণ মানে টেংকিটো চাই এইটো ডাঙৰ হ'ব লাগে আৰু 5 মিনিটতো টানা নাযায়। সেইটো যদি ইয়াত 40,000 টেংকিত যদি উঠাবলৈ হ'লে, সেইটোতো মানে এনেই শুকাই যায় 3 মিনিটত। এইটো কেনেকে এইটো হ'ব? এনেকে ভাবি মই মানে এইটো কামটো নহ'ব বুলি মই মানে ৰখাই থৈ দিয়া হৈছে। আমাৰ ৰাইজে। আপোনাৰ গাঁৱৰ ফালৰ পৰা, আপুনি আমাৰ ৰাইজে মানে আপোনাৰ এজন গাঁওবুঢ়া হয়, আপুনি কি ক'ব যে ইয়াৰ কণ্ট্ৰেক্টৰ আৰু PHE ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাৰণে আপুনি কি জনাব, কি অনুৰোধ কৰিব? সিহঁতৰ কাৰণেতো মই মানে একো কোৱা নাই। সিহঁতে আহি থাকে, কামবোৰ কৰি থাকে। এইফালে মানে কণ্ট্ৰেক্টাৰ আহে, কামটো দেখুৱাই যায়। মোৰ লগত ইমান কথাও নকয় সিহঁতে। সিহঁতে কেনেকে মাল পঠায়, কেনেকে কি কৰে, মই মানে সদায় লগো নাপায়। গতিকে মানে সিহঁতে মানে কৰি থাকিছে, এই কৰাটো ইচ্ছামতে কৰি আছে। ইয়াত মই সিহঁতক একো ক'ব, মানে কমপ্লেইনো কৰা নাই মই সিহঁতৰ লগত ওচৰত। তাৰপিছত এতিয়া কৰা নিচিনাই হ'ল ন? মানে বস্তুটো মানে ইয়াৰ কাম কৰিব অহাটো ইয়াৰ আগত কৈছোঁ মই কেইজনমান আগত, মানে এইটো মানে সৰু হৈছে, এইটো কেনেকে এতিয়া কি ক'ব আপোনাৰ ফালৰ পৰা যে ভাঙি কিনি নতুন বনাই দিব বুলি এইটো মানে মোৰ ফালৰ পৰা হ'লে এইটো মানে কেঞ্চেল কৰি আকৌ নতুনকৈ বনাই দিয়া ভাল হ'ব, এনেকৈ মই ভাবিছোঁ আৰু অলপ ভালকৈ। Hala dak, P53 ke ta cement si islo ke. Prithivi. Bera 53 grade to. Prithivi ke nelitum ke grade mane nelitum uthai le. Nelitum ke Prithivi ke pa logai longle. Prithivi logai ke la. Mahan tu ne mane Remco ta hai sir. Remco ta ladak use. Ate holai ka bag lo. Remco along ke lapen halaso pini lo ma, nanghumri lo ma je, site officer atum nanghumri lo ma la ennu enme nangthan mangthan the pulo masi, SO sitame vanglo sita cement abang ke nelitum aphan complain ta ave masi nelitum klem. A quality mesen si peklem the ni. Quality mane ladak department pen jongsi kepa-use do cement pute labang kali dia sir. Kali la si lahai ke mane heri mate. Ate ladak di hala ekta abang ke 28. Star cement. Oh, isi abang ke 28%. Dalmia, Star, lason si ka-use mate. Oh, ka-use sita ladak Dalmia ibek ateng le sir. Lapen nelitum keklem atum mandar jule he. Same rank lo lahai ke, amsen lo. Akim isi logai lo, akim lo logai ke lo. Seta pa latum mai ne la. Department pen ke ne ke hingno pu. Hingno abang nelitum. Kali ate department pen ke nanglitum Prithivi pu ke nelitum ke. La nangpa-use longle. Ate ladak hingno pu alam chini abang. Alanglitum jongponlo. Tangte nangli abang akimi pusi pu. Pisi pu nangli. La langte na. Akimi ma hingno ma paklang te na. Klem ra pi langte nang pusi. Kali lo hala bag lang lang na. No na, akimi ladak ke kadokave complete elo, tang elo. Cement abang ke Dalmia tho pini tho ibek puta ave pusi pu. Mo langte na, tangte ladak jongsi ningkan hini kethom pen jongsi ingrai vang pulo tangte lake public atum si la ke ne 100% hiri do, pi un ra ke, ningkan hini kethom ke hingno ne. 100% guarantee pi-un. Dei. কথা চবতো হৈ গ'ল, কিন্তু এইটো পানী উঠোৱা ৰিংটো আমি ভাল পোৱা নাই। স্কিমত যেনেকুৱা আছে এনেকুৱা আমাক বনাই দিয়ক, তেতিয়া আমি কোনো ৰাইজে কমপ্লেইন নকৰিব। যদিহে বনাই নিদে, তেতিয়াহ'লে আমাক এইটো নালাগে, দৰকাৰ নাই। জল জীৱনৰ কাৰণে কোনো দৰকাৰ নাই। আমি এনেওতো ৰাইজে, এইটো ৰাইজে মহিলাৰ কমপ্লেইন আৰু গাঁওবুঢ়া, ছেক্ৰেটাৰী, চব কমপ্লেইন আৰু এইটো কাৰণে এইটো আমি নামানে। যেনেকুৱা স্কিমত আছে সেনেকুৱা আমাক বনাই দিয়ক, তেতিয়া আমি কমপ্লেইন নকৰে। কণ্ট্ৰেক্টৰ নামটো ক'ব? কণ্ট্ৰেক্টৰ নামটো নাজানো নহয়, কোনটো কণ্ট্ৰেক্টৰ কৰিছে। চাবলৈ কিবা কেতিয়াবা চাবলৈ আহিছে না অহা নাই, এইটো মানে মোৰ ঘৰটো অলপ দূৰত, এইটো কাৰণে মই এইবিলাক দেখা নাই। কণ্ট্ৰেক্টৰ নামো নাজানে, এছৰ নামো নাজানে। এতিয়া কি ক'ব? এইটো ভাঙাই কিনি নতুন বনাই দিয়ে বুলি ক'ব না, না? ভাঙাই কিনি আমাক যেনেকুৱা স্কিম আছে এনেকুৱা বনাই দিব লাগে, নহ'লে আমি ৰাইজে ভঙাই পেলাব। Borjan constituency Hidipi Bazar along ASDC asong pen Jotson Bey aphan welcome amei mate vote kerek amei padokpo. Patumi niphai 14 arni Jangmi achiklo number 21 Borjan constituency angkang Hidipi Bazar along kevangji MP election ASDC candidate Jotson Bey aphan welcome kedengpon lapen vote kerek amei kangnipon. Lasonsi patumi anerlo porphai 12 apor malom ASDC regional party pen MP election kachepate along kachetoidun Jotson Bey aphan karcho ajaimek dengpon lapen vote kerek amei kangnipon along Bokajan LA meiphu Komol Bey pensi mei charipon. Adunthu alohi atum aphan poho pen archoponlo. Labangso amei along alohi sarpo aman pen chetongdun Jotson Bey lapen Ranjit Tokbi, ASDC Youth Front, Lipson Kro, ASDC Youth pachethang chunbang lapen penang an man kedo keklem barim lapen PS committee meiphu chunbang atum chetongdunsi mei ardi pidun. Labangso amei along penang an ASDC asong keklem kedam phurkimo lahai alam chethanpon, chimumpon. Lapen ASDC asong henlo ahokpet khei aphan kachesong asong pusi ningjepon. Lasi rat atum manghu nangne pusi lam jaipon. Lapen ador kesonei avote ke ahokpet khei aphan kachesong aphan ke support vek nangji lapen cherap chetudun nangji pusi MP candidate Jotson Bey pen. Alliance dovek nangji pulo. Chingvailo ke. Congress pen chingvailo. Rahul Gandhi along ta chingvai dam nang pulo, Assam a committee, Assam Pradesh Congress Committee along ta chetong nang pulo. Dak atum pen ke chingvai-etlo. Seta dak atum pen chingvai pen ke nelitum a condition pidet. Netum ke candidate nangne. Seta netum kachesong along le nangtum nang support dunnon. Hemprek pen chenglo hala refugee ke aphan ketoi. Lapen dak ahoi alam, dak ke school ave, college ano ta recognize ne, school mukha ta. Ha neli CM do ahut 78 aningkan recognize tekang, atau provincialize tekang chot pen non puta high school, ME school provincialize lo. Halahai itum pichu nangji pulote lake itum ke election hai nangji pusi lahai akam le klem nang. Itum ke candidate nangnelo, cherap pet nang. Amat abang ke kroikre, pen itum ke CM ta nangne pusi kipulo. Nangtum J I Kathar pen a Congress Joyram Engleng hai le chepekengdet non. Masi MP a cherahi ma, masi CM cherahi ma. Athe itum song thom, party kethom jongsi cherap rinlo pute haivekpo. MLA ta haipo, mo council ta haipo, lasi CM ta cherai longpo. Si nangtum banghini angbong le, nangtum party hini angbong le chethang pu. La-an pudet aphi ta APHLC kroikre, Congress kroikre. Masi itum ta thu nangkoklo. Te netum ke kachesong party, monit chepangrum nangji. Mane BJP aphan peremji pahaiji pu akam chot kali, Congress aphan peremji pahaiji pu akam chot kali. Itum kachesong, mo prat predan nangji, mo election aphi ta kachesong thupo. La akam chokche tik, kachesong akam chokche tik ke labang ke mane klem unpo. Non laso ateng pulote BJP si ako vangthuji ason po pesan. BJP ta the latum ta arlo chebongsai ke. Arlo chebongsai. Bongsai dak de le chebongsai ke le cha Delhi ta chebongsai. Non abang ke corruption kenep long mati BJP aphan ta. Ha Delhi along ta Congress chai thu ta. Borjan constituency Hidipi VDC asai hem along Thireng Vangreng ajutang mate Karhi Kacharhi Rasinja Asong aro kimi kesengpon lapen seke kipi adim dopo. Patumi niphai 14 Jangmi achiklo number 21 Borjan constituency keparlo Hidipi VDC chairman asai hem along Rasinja Hidipi aro kimi kesengpon lapen seke kipipon. Labangso abirta alongsi nelitum News Fast Karbi Anglong Borjan apherangke Harsing Teron pen adim aklong palidamsi birta ripdunlo. Labangso amei along karhi kacharhe thereng vangreng ajutang barim kejomhek ajok nonke penang an adim ke kesung kephonang do-olo. Karhi abang kave, sege kipi abang kave ajok lasi Borjan arat aphan lahai kesung pen chepajokji aphan patumi Rasinja Asong VDP aro sengpon. Patumi labangso kesengpon along tiripi pen nangchetongdun meiphi Kasang Beypi lapen kongchunbangpi Phulmoti Beypi atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Mei chengche aphrang chikimo ajaimek lapen hirjume chohangponsi Rasinja Asong VDP aro kimi sengponlo. Lapen keseng along Karengtok Beypi aphansi meiphi arpu pekponlo lapen prekjam arpu tame chepekponlo. Lapen kithi kejang ahut kacharhe koson kopipi angdeng ahut ateng pen than tekanglo. Lapen Rasinja Asong koson pensi keklem kedam nangji pu ateng pen kongchunbangpi Phulmoti Beypi pensi than tekanglo. Athe labangso karhi aron ke Karbi dotik ke kenangsot nei lasi seke kacharli vek nangji, ingthurpon vek nangji, kaike parengver nangji pusi mei along chethanpon. Itum la thereng vangreng ajutang nahok ta non abang ke sap o kebi rengreng asonsi chetheklong. Lasi labangso ajutang ako chepangtang thu-i pu kamathasi nelitum atiripi ha Diphu kedo Birla alongsi nelitum asai hem do. Haladak pensi nelitum vangsi ladak pini aro amei nangkeseng. Tangte nanglitum pini labangso amei along nangtum pipi atum thanpon tekanglo mane labangso la non seke pi adim labang ke la anuttin tame ladak avarsai longji ma la kacharli atum aphan mate koson jalo nangtum la than nangpachini tha labang. Oh, avarsai longpo ladak. Mane arong tin amat ke nelitum isi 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 aro amei kesengdam thekthedetji pusi. Angkang isi la VDP angkang isi dak chitebok chiterai. Do-an arong an pangrumpetsi. Penang an arong do ladak rong ko-an mehon te pini rong arong kechetong. Rong ko-an bak dui, rong nerkep sirkep bak do hedi. Rong sirkep. Labangso rong sirkep arat sakimar atum pensi pini chetonglo. Lasi isi arleng alam pen nangthan thekthedetlo, one umbrella along kevanglo jo, laso area he. Isi asarku arlosi nelitum kevanglo. Je chethan nang, chimum nang. Itum akacharhe ta aru ansose pachethang thu nang. Athe itum ke laso ajutang le ave te itum ke kithi kejang atum akarjong ta itum ke chomrong me chomrong so pale thekthe pusi ako pen te ili ke kekroithip kedo lasi. Laso hiri ajutang abang kaike parengver padover nang pu kematha pensi pini labangso Dillai angkang along vangsi nelitum, to VDP angkang along vangsi nelitum labangso Rasinja Asong aro amei nangsenglo. Lasi pini dak chethan long chimum long pensi ning aronglo, kadokave ta kecharliji aphan aning hangrinti atum do-o. Bonseta tipup chara kachipi mo ave pen ajahak atum ke charli aning hang-e sitame charli longledet pu atum ta dolo. Lasi nelitum atiri amei pen itum chechak tekanglo. Je tipup chara pen abang ke un-an nelitum nangripipo, nangripi, nang-arlanpipo. Tipup chara alam matha thipin pen nanglitum dak charlinoi, ning aklong pen charlinoi lapen charhepi atum aphanta nelitum choningri tekanglo, kurupi atum aphanta ning arlo kedo-an abang ke chehophak nangpo, ha thengthak chepon nangnelo pusi la kadokave aphanta nelitum than pare tekanglo. Oh, tangte labangso seke charliji pote la ongdung dong kachini duk-oi si nangtum la atum aphan koson nangtum klemji ke la non ove akimi kecharli atum aphan nangtum koson mane son. Nelitum non an ke labangso Rasinja aro amei kesengtang 27 anlo aro amei. Arnisi alo chua Deobar het ke nelitum Dillai si kesenglo. Anpen chua chiklo alom nelitum ha Upper Deopani ta sengdamlo. Ha Chokihola ta dolo. Hau Deithor pen chenglok, Chokihola pen chenglok, Hanbuka pen chenglok. Halapu pen anke nelitum nangsenglaplo non ladak Dillai VDP. Ladak abang ke number ko-an lo? Ladak ke 27 lo. Pini an abang ke nelitum aro amei keplengtang 27 lo. Tangte labangso seke ke la arnisi vesi do chojima mate ako nangtum pu klem bangso ba? Aningkan lo lake, aningkan arjon lo. Thekthe tik lo lake. Laso aro amei mane lake, it's not temporary, it's permanent lo. Permanent lo labang ke. Mane ladak aro sengtanglo, ladak school ason lo, latum aning, arnivang pusi alangtum chesikji ma, mate hem akam dorep apot hopta pensi alangtum chethikji ma, ma hopta nini si padoji pu dong chethikji ma, lake ladak kedo sar atum si latum amethang methang, amethang ahubidha pen bang chesik chedangpo latum, laso arni chehot pensi latum klempo ladak. Lake aningkanvang lo lake. Rasinja asong thi thektik pa itum thireng vangreng ajutang dotik anlo lake. Karbi akhei dotik. Karbi anlo. Non laso dak ke la Diphu pen ha Hanboka an ke dothorlo matro. Kave ke ilong velo dine. La Kuligaon. Kuligaon do la. Lasi ladak Kuligaon, prapjin pen ahavar, nelitum sengpo. Sengpo. Lasonsi arong arong. Lapu ta Howraghat ta do-etlo ha, Volongkom Aji ta dolo. Senglap. La ladak nangchetong sar an atum ta kenelo aning kehang saide pusi neli pudampo he. Non neli along kevang atum anta khorot kave pensi netum ta laso. Pu atum ta do-olo, lasi neli ta chakdunlo he, dak de la along bai do atum kaningje alam arjudun pensi hedi. O matha nangnelo Diphu charak ke bang non ke la Rasinja asong atumsi nangrappo. La Diphu charak aphan lo matha nangnelo, motor itum ke china kenangji ke. Arnivang kedam laso methang kecho kejun aphan la chethik nangpo la anvel. Lasi non nelitum kuru bang pho throk dolo. La kuru bang throk pho angbong ta aning aklong pen thanpo pusi neli ning themlo. Pen neli si tho sita sonlo la Karbi akhei atum aphan ansi porom pachanji porom pathekji aphan ke un-an bor-ipo, un-an ke thanpo. Lasonsi neli ta mathalo. Tangte nanglitum labangso seke ke nanglitum pu achiklo isi chethanponji ma mate lason ahopta ya mate lason arui ya lo? Oh, nelitum, ilitum aron ban atum ke ason do-o mati di. Chojun do, adam asar do, penene peti laso ton nangkok kok apot. Laso so apor abang ke netum ta pekdun nangkok iti. Apot ahopta puta nangthan thekthedetlo, chiklo nangthan thekthedetlo. Halaso apor party ke ako netum ke chethan thekthedet iti. Karbi Rong Asar Amei ahin pen Rong Rup Bisar Kendar aron atang keklem kedam kepangtangji aphan lapen ingdeng throksi mahang kethek arni ketalon. Atumi niphai 14 Jangmi achiklo number 21 Borjan constituency keparlo Hidipi Cultural Hall along Karbi Rong Asar Amei Borjan Havar Amei ahin pen ingdeng throksi mahang kethek arni ketalon. Lapen Rong Rup Bisar Kendar Rong Rup Kachari kepamesenji aphan bidi sore chethan chepajorpon. Jaimek ateng pen adap porphai 10 apor malom Karbi Rong Asar Amei lama Borjan Meiphu Kehai Tokbi lapen chunbang Dorsing Hanse pensi ingthurponlo. Lapen Karbi Rong Asar Amei lama Kehai Tokbi pensi jaiponlo. Adunthu karlitang atum aphan chikimo ajaimek dengponthu. Porphai 11 apor malom mei ingniponlo. Meiphu Kehai Tokbi pensi mei chariponlo. Lapen chunbang Dorsing Hanse pensi than pajormiponlo. Labangso amei along Binod Kathar, Tiripi lapen Borjan in-charge adunthu, Borjan Havar Amei dun meiphu Harlongbi Kathar lapen Harne Taro, rap chunbang atum chetongdunsi mahang kethek arni mesen pen pachunponlo. Labangso amei along Rong Rup Bisar Kendar longle phelang pen chenglok ason ason bidi sore chethan chemumponlo. Lapen rong adon aphai mate census aphan tame circle office along pale nangji pu form alo pajorponsi mesen pen mei pachunponlo. Borjan pen Harsing Teron, News Fast Karbi Anglong. Hala, non nelitum rong along seta census methang arong tin asa mekar atum aphan a population census alam pen nelitum chethanponlo. Si kadokave arong asar atum seta methang methang arong ta laso census dam che census damretpo. Lason bai, laso alam pen chethanponlo. Othot nelitum ako hala, Tiripi Amei pen nelitum aphanta je kadokave seta nangtum la Karbi Rong Asar Amei an abangke ilitum communication nelitum kechethan chimumji laso joike joiphang aphan pusi nelitum kadokave aphanta la mobile a number ta chepirep nangji puson ta nelitum chingvaiponlo. Lasi nelitum mobile number ta pini kadokave arong asar a mobile number ta nelitum chepireplo. Pen pini arni ason athaksi non pini non kedamtang hala 2017, 14 April aningkan si Karbi Rong Asar Amei ke amahang ketheklo. Hadak Phuloni Harmon Club alongsi amahang patheklo. Laso pen det pen nelitum ako rong asar, rup asar atum abangke nelitum thang rong kechek kepaklarji, rup paklarji, ba pachingthurji asai amo aphrang, so abangke ason chingrum ave, son chingrum thekthe, pusi halaso pen aphi, hala 17,